Tuñí maramari dinai sóizor kiyó báiyain. Nizor dec hárailo, age no báfiya, ehón matát hát di roilam ye kañdiya. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 19 tarík Jun 2024, buidbar. Duniya bórot asé ze tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagiye goto hailla lóti Mongdu toonot óti ar Mongdu toonor atarafot doine uttore asé de elaka ókkolor mazé Rohingya ókkolore dubara yó beca beci zulum ókkol gorer. Goto hailla binna 9 bazde tunor mazé Mongdur uttor dhákottu asé de Háir farar mazé boro takot loi Mog bagir dhái goli fouron order gorí diyé de fara háli gorí dibolla. Orderor fúañti fúañti sirif diyan farar mazé manúic ókkol zai faribó de sáhara loibolla, ekkán hoilla ba ar ekkán hawar bil. Hétukkunot manúic ókkole kurbanor id foriyaré górot foóñiccé de, kiyé goru zogorar ar kiyé rañder ar kiyé ar dhilla hálotor mazé. Hé hone hon order di baade manúic ókkol sáf gorí mayus ói giyé goi, ar manúic ókkole kucíc goijjíl de nozaibólla. Aró é tunot manúic ókkole báfedde Mog bagi ziyótor mazé Háir farat góilla gái, hé tunor mazé óit fare military dhoóñr lonca maribó, hátiyar maribó, helikoptar loi, hén hoói maincóttu dhor goillé. Ziyánor zoriya rañdedde hín decítta aigiyé goi, ar kessú goru januar ókkol é duror mazé adadi zogoráiya táigiyé goi. Manúic ókkole dháñgorí fara háli gorí dibolla bóliyaré ze zikká fare híkka zargói. Hé tunot Mog bagi order gorí diyé de, honó mikká zai nofaribá, sirif zikká dahái diyé híkka zai faribá de, hén hoói sairó dhákottu hátiyar loi tíyai táikke. Ar maincé sukáhane ze zikká dikké híkka zaibar kucíc goijjé de héçe, kessú manúic Mongdu toonor uzu zaibolla kucíc goijjíl. Ar hítara cuezar hal farái nofaróne, kessú zai failleyó ar kessú zai nofare. Iín Mog bagiye dekí baade fouron híyantu yó bon gorí diyé. Ar kessú manúic cuezar uzu, ar kessú manúic farar mazé tok gorí niyolti deri óiye de thaimor mazé Mog bagiye fouron garí loi zaiyaré tinnán dhaina garir mazé ful gorí boijjé, héçe beci sá maiyafuain adde gurafuain ókkol farattú tok gorí niyoli nofare de hétolla hítararé garit boriyaré fouron Feramfur uli giyé goi. Feramfur uli zaiyaré Feramfuror mazé ehón Mog bagiye banai diyé de óicromor hátor mazé gosái diyé. Ar mukammal Háir fara háli ói giyé goi. Ar yíanor tin farar mazé takriban 10,000 foijjonto manúic ókkol accíl. Osol mamalar gujja óiye de, 16 tarikor din zalem Mog bagiye Mongdu toonot ar toonor atarafor mazé Rohingya ókkolore fara háli gorí dibolla order dil. Ar Rohingya ókkole hoçé zaibou, ki goríbou hén hoóiyaré odor mazé accíl. Hén thaimot 17 tarikor din Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé larái óiye. Ar militari ottú háwayi larái gorónor zoriya kessú fara ókkolor mazé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol foijjé. Iínor zoriya manúic ókkol beca beci dhorot ar perecanor mazé accíl. Hén thaimor mazé goto hailla e zalem Mog bagiye yián goijjé de hén hoói farattú report fa giyé. Mog bagiye age lóti banai raikké de planoré goto hailla beci boro dómki ar zuror sáñte goríyaré mukammal moksód fura goijjé hén hoóiyo report fa giyé. Yar baade dusra hóbor óiye de, goto hailla binnar thaimor mazé Mongdur doin dhákottu Nolmoinna, Hadibil, Bagguna elaka iínor mazé yó binna fójoror baade lóti Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé mukabela óiye. Mukabela cúru ói mottor ziín zalem Mog bagi ókkol asé, hámicar dóilla Rohingyar farar mazé góille goi. Rohingyar farat gólibar fúañti fúañti ottú helikoptar de ar militari yó larái goríbar poziconot accíl. Eén thaimot Rohingya ókkol behúñc ói farattú niyoliyaré ek farattú ar ek farat endilla zat accíl. Ehón Mog bagiye zeçé zeçé Rohingya ókkol asé, hás gorí toonor atarafot óti ar toonor bútore yar agottú 14 tarík lóti order di raikké de Rohingya ókkolore fara háli gorí dibolla. Yar baade lóti aré lagatar perecan gorát ar zeçé zeçé Rohingyar fara ókkol asé héçe góli góli ottú militariye mare fán endilla kessú hálot ókkol foida gorér. Fúañti fúañti góli mottor age ítara gat kuré ar tarár furafuri pozicon ókkol héçe goré. Hétunor mazé militari kaunsil hókumote hóbor faile fouron dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol helikoptar loi jet loi mare, ziyánor zoriya Rohingya ókkol zan zargói, dorbodor ói zargói. Mogor moksód furafuri ziyánor mazé e hátkana Rohingya ókkol asé, híinore mukammal bústengor dóilla hálot banaibar e hálotot asé bóli ar yó elakar report mutabek zana giyé. Ar ze tunot Nolboinna Hadibil Baggunar elakar mazé mukabela óiye, hé tunor mazé lonca maijjé dé thaimor mazé tinnán Ruáingar gór zoliyaré furi giyé goi, ar manúic ókkol ehóno honó dorbodor honnó hoçé giyé hísab sára bóliyaré yó elakattú farattú zanaiyé. Ar ehón Mog bagir furafuri moksód óiye dé Mongdur doóina edde uttore ze Ruáinga ókkol e hátkána asé hítararé góttu begór gorán ar ítararé farattú niyala félaiyaré Mogor matahate oinno mikká nizaiyaré tágon ar ítararé hókumot gorón hámica larer dhál hísafe militeri kaunsil hókumotor muúntu dibálla fúañti fúañti Ruáinga zatire tarár hálotor uore rakón ar ítarar dhoror mazé perecanir muúntu dibálla bóliyaré endilla kessú hálot ókkol banaiyé. Ar hálot yían goto hoddin age boyan goijjíl dé Mog bagir midiya edde ar Mog bagire himayot goredde NUG r midiya ókkolor mazé lagatar boyan gorát asé dé fottí 10 sekend baade baade ankarib Mongdure kobza gorí félaibóu. Ehón Mongdur uttottú doóintu sairó dhákottú kobza gorí Mog bagiye furafuri thonnan baki asé, yíano kobza gorí félaibóu. Endilla ottú hoóat asé, yíanor fúañti fúañti ze Ruáinga ókkolóre begór betor gorí félair, ítararé Mog bagiye banaiyé dé immigireconor atta sáik goráiyaré hítarar uore amol goríbou en hoói edda hottú bicí boro boro dómki ókkol dedde híanolla Ruáinga ókkol bicí bicí perecan ar dhoror mazé asé. Zendilla Búzdongor mazé zeéñtte Mog bagiye militeri loi larái gorí baade Ruáinga ókkolóre nosol kúci goijjé, begór gorí félaiyé, lak lak Ruáinga ókkolóre besáhara gorí félaiyé, hítararé ehón lagatar sirif hárottú hoiccá fuain asé, ar estudent ókkol, alem ókkol, juwan fuain ókkol, iín honnúa hon hálotot accíl, iín beggúlunore takid gorí goríyaré juwan ókkolóre háñzai féler, mojbur gorí Mog bagir sáñt dibálla endilla hálot ókkol gorér. Hían ehón Mongdur mazé goríbar dómki ókkol dedde híanolla asé dé Ruáinga ókkol beca beci dhorot perecanot asé dé yíano Ruáinga zatire zanaiyé. Híyar baade hóbor óiye dé, goto hailla 18 tarikor din Arkanor mazé Idor kurbanor nuwás foribálla ar kurbanor kurbani goríbálla bóliyaré zalem Mog bagir torfóttu hókum niyalai diyé. Hókum niyalaibar fúañti fúañti hodún Ruáinga ókkolóre Mog bagiye kurbanir modot goijjé en hoiyaré duniya borot midiya loiyaré fitina purpaganda gorédde héndilla hodún fotó bidiyo loiyaré duniyar muntu Ruáingare modot gorér ar kurbanir thaimor mazé yó Ruáinga ókkolóre kurbanir modot gorér en hoiyaré zalem Mog bagir torfóttu ekkán elannama jari goijjé. Ar ziín fotó bidiyo mariyaré tuillé iín kessú musolmanor hátor mazé thiañ gosái dedde héndilla fotó ókkol. Ar hás gorí musolman ítarar ceherare buzái félai belar goijjé. Ar Mog bagi ziín musolman Ruáinga ókkol dari dura loiyaré Mog bagir mazé asé dé asé, motolob ettire hoó cíkar goijjé. Foóila cíkar Ruáinga ókkolóre kurbanir modot uijjón Mog bagiye gorér. Ar dusára nomborot Mog bagir mazé Ruáinga ókkol musolman ókkoló fúañti ítarar sáñti asé. Ar hítarar himayotor mazé hítarar fúañti ham gorér en hoiyaré duniyar midiya, intarnecenal midiya ókkolor mazé hámicar dóilla. Ar mamela hían Búzdongor elakar mazé ze Ruáinga ókkolóre mojbur banaiyaré Mog bagir konthúlor mazé raikké hítaraddi goráiye dé yíano hóbor faa giyé. Ar fúañti fúañti duniyar midiya ókkolor mazé Mog bagiye híanoré loiyaré dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida gorér. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, goto hailla raitor 12 baze lóti Bangladecór muhajirin Ruáinga kemor mazé lagatar zor boiyar becónor zoriya hoyekkán kemor mazé faní uçiyaré Ruáingar kem gór-duar ókkol beca beci nuksan ói giyé goi. Fúañti fúañti Unsifaran kemor mazé ekkán boro hádesa óiye. Hádesa hían faár báñgi faáror tole accíl dé gór ekkán ekkuare sáf gorí meçir bútore góli giyé goi. Sairjon foijjonto femilir mazé manúic accíl, beggúlun cóhid ói giyé goi. Tuoiya ókkolé lac ehóno tuat asé, mogor aijjó mukammal sairó zonor lacóre no fade yíano hóbor faa giyé. Ar oinno oinno kemor mazé beci beci faní uçónor zoriya gór-duar bái nac ói giyé goi. Musibotor uore dhabol musibot Ruáinga ókkolor uore. Héndilla Arkanor mazé yó ze zagar mazé larái solér, hás gorí Hér fara, Cueza fara iíno dhufi giyé goi. Subhánallah, edda hottú asmani musibot Ruáinga ókkolor uore, ar edda hottú duniyabi musibot ziín nize nizolla foida gorér. E hálotot 24 gónta ziyót asé yíanor mazé Ruáinga ókkolor perecani, duk, ocánti. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fúnoya buzóiya Ruáinga bái boináin beggúnore assalamu alaikum.